Mae mawndiroedd yn gynefin i blanhigion a chreaduriaid eithriadol. Mae'n dechrau gyda mwsoglau migwyn, arch blanhigion sy'n creu haenau newydd o fawn ar raddfa o un milimedr yn flynyddol. Mae chwys yr haul wedi addasu i fwydo ar bryfed. Yma ac acw ymysg yr hesg main gwelir tegeirianau rhosmari'r gors a thafod y gors. Yn cuddio'r golwg, efallai gwelwch goryn rafft y ffen, chwilen neu lygoden bengron y dŵr fach swil. Chwiliwch am yr hedwyr prin fel mursen las Penfro a gloen mawr y waen. Yn anffodus, gallai'r gylfinir ei chri hynod, yn ogystal â llawer o rywogaethau prin eraill, ddiflannu o'n tir os na allwn warchod y mawndir sydd gennym ar ôl. Mae byd natur mawndir yn unigryw, ond mae'r cyfan dan fygythiad os na lwyddwn i warchod ac adfer y 4 y cant bach hwnnw o Gymru sy'n fawndir.